Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai, kapaîkeu zie 28, tingkum 2026, rimai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Chunai kapaîkeu zie 29, kammai loriak 9 ze 5 Martyrs' Day of Haipau Jadonang. Haipau Jadonang tingchaibe tingnaimikpui, peting wangchangbe chitau ze reibam rabe dedeu ge, Ministry of Information and Publicity, Zeliangrong United Front Headquarters Dilung gene sam ze chichang gai ze la lei. Zeliangrong United Front, ZUF lam gene, anui Zeliangrongme bambe longria leine ge ze, nchunai kapaîkeu zie 29, kammai Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui loriak 9 ze 5 Martyrs' Day wangchangbe ge ze, mi kelo, mi kelo gu kerie kemui ze kai kam lu ze Haipau Jadonang peireige candlelight ntau gai ze hengeu pei gai ra hangge lunei ze chichang gai ze lamui lei. Zai Haipau Jadonang ze hena poi ze pakringbe du peipat hing mak ze, anui Zeliangrongme gu heram zai anui kidei nripat ra hanggene nggi ze bampeu lei. Tingkum 1931 kum ge pa pe tingkum 26 gene pakringbe Imphal gu bangki gene chai gai di de lei, anui Zeliangrongme gu heram zai anui kidei nripat ra hanggene. Pau ziegene Zeliangrong puime leine je ZUF lam gene du kekiambe sam ze pei gai ze lamui lei. Anui pehî kat leu ze du chakpat kai lu ze, pemai loriak 9 ze 5 Martyrs' Day of Haipau Jadonang, Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui wangchangbe, nchunai kammai hegî nche 6 hî dezaine, mikisua mikisua ge candlelight rammei nu kacha lamps rammei ze teipat ntau gai lu ze, minute 1 mi kuane mak ze zing ze bam gai ra hangge. Zaine ZUF lam gene du Zeliangrongpui organizationme, village council, student bodies, church leaders, Heraka leaders zai women organization zai citizens me leine ze du aipau tingnaimikpui ge anui pehî peipat kai ze, hezai ibe gene zai desi ibe gene peting ze chitau ze reibam ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Zai ZUF lam gene lungdi mai leine ge ze kelo gu kerie kemui, public zai private gu institution, business establishment ramme leine ze du aipau tingnaimikpui ge nam ze kamto kam ra hang rang gai ze la lei. Haipau Jadonang anui hanggene pakringbe peipat hing mak ze, anui gu heram zai anui kidei nripat ra hanggene hena poi ze hereitew ze nggi ze, pa hereu hing mak ze, chai gaibe ziegene pa chai dibe tingkum 95 tat ti leu se du, anui hanggene chai lei kacheube chi lu ze anui lung ge ring la rei lei kacheube ze teilia gai ke lei ze kacheu de lei. Zane Imphal Tamenglong Road, Manipur Kangpokpi District ge nzenai bamai tingchua Kukime gu hênamkia sipaime ne anui Naga Zeliangrongme gu gari showroom ze kapbe gene Naga Liangmaime mina hang mengeume chai di lei ze acheu zai hangkat hezam tewsang ze kahezam lei ze sa lei. Zane preliminary report chai sui ze chige kapbe hi ze tingchua nchat deset pi Makui Asang benai Tanamba Naga kage lei ze kacheu de lei. Zai chige Kukime gu hênamkia sipaime ne mpuiki ge Nagame gu gari patbe showroom lu ze kapbe gene chai dime mina hang mengeu zai kahezamme mina hangkat ze sipaime du mak kau kagene civilians kau lei ze sa lei. Zai chi Kukime gu hênamkia sipaime bau Nagame je kapme bau ze KNFP, KNF zai KRA kau lei ze kacheu de lei. Zai chi gimi showroom lu ze kapbe ge ze Zangboi Kipgen, KNF zai UPF gu Home Secretary ne pesuitewpeu chang ze command tew ze kap kau lei ze kacheu de lei. Zai chi Manipur Kangpokpi District IT Road ge Kukime gu hênamkia sipaime ne Nagame gu gari zai Nagame je kapbe dedeu gene Naga People's Organisation, NPO me ne penui lung gailak ze Senapati District Headquarters lung ge ze mâ-mâ zobeki zai business establishment ramme leine ze kelo ze nam ze kamto ra hangge rang gai bei ze nam ze kamto ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei Rasuwa District kacheube bam ge ndanai tat tibe summai tingchua ge nu mak lui suibe gene, lokat gene nggeuki hedui dikeube gene chuna ziemmena chaichang dibe ze haichum ze hang 50 peirei chaichang de lei ze kacheu de lei. Zai countries kena Nepal kedei Rasuwa District kacheube bam ge benai China region ge ndamai tat tibe summai tingchua ge lokat gene hedui nggeuki disang ze dikeube gene neka pelane ziemmena chaichang dibe ze haichum ze hang 53 chaichang chang de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze wang gai mak zai countries kena ge tat kai dibe bam chita di ze bamme mina chang kat ze hai chum peirei la rei lei ze du sa lei. Zai hedui diksang ze dikeube gene chuna Nepal Rasuwa District benai China kedei ge mina ge kie chang kat ze hai chum peirei wang gai mak tat kai di bam chita di ze bam ruage ze Indiaram gu Ministry of External Affairs ne du sa ze Indiame Nepal kedei ge bamme chuna helak tau lak zai wang gai mak tat kai dibe bam chita dime mina haina ze hangriak tese ze desetme la lei ze kacheu de lei. Mina hangkai ze katme du rescue teams be bau ne nripat kai de lei ze du acheu de lei. Kachaipum lupatbe tâtewbe zai keringme je nripatbe tâtewbe rescue operation ze chuna sau mak ze tew ndu tat ze la lei. Zai India gene kangngabe meru neilimbe kena du Nepal kedei Rasuwa District hangge lang gai lei ze du kacheu de lei. Zai Nepal kedei Rasuwa District ge Indiame ndaitew ze bam lau ze du mina ge kieme ne du neu gu lei. Leuse du Nepal kedei Rasuwa District ze pelui i kaksangbe bam lei pau ziegene mina ge kieme ne pelui ibe ziegene pi ra hangge du tatme bam gu, herasi lam gene du tatme bam gu, mitau deu kecham chambe gene du tatme du bam gu lei. Zai chi Nepal kedei Rasuwa District ge hedui dikeube ze hedui ze di kesang di de lei ze kacheu de lei. Gari kedi kedibe ramme, heki building kedi kedibe ramme zu hedui ne teitat kam di de lei. Ziemmena petai hiage lungguabe heki ramme zu du teitat kam di de lei. Zai nggeukung ge heram kedi kedi ze bambe heram ze du hedui zai desei ramme ne du sungpui ting di de lei ze kacheu de lei. Be bam sang tat kai bam sangne ge kachaipum ne du ngausau ta di de lei ze kacheu de lei. Zai Nepal kedei Rasuwa District ge ndaitewbeibe ziegene hedui ze dikeu ra hangge chang lau. Tingtieme ne chipau bam ge ze hedui ze diksang ze dikeu makbe bam lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du pe peireime peruakme ne ai kevun ramme ze meikeu gai meikeu gai ze nggeuki ze hedui dang di, zai hedui lokeube ze hedui ze sunghang zai kebun ze hedui pat kai ze hedui diksang ra hangge chang dibe ziegene, chi kebun meikeube gene ze nggeuki ze hedui diksang ze dikeu ra hangge num gai lei ze kacheu de lei. Zene Manipur Churachandpur District be bam kecham cham ge Central Security Forces menai Manipur Police Cyber Crimes me bau ne operation tewbe gene Kukim gu namkia sipaime mina hangkat ze nim di mobile suit zai hega tat tibe ramme ze du hangkat ze kereu ze kat lupat kak dai de lei ze kacheu de lei. Nim dibe peu Kukim gu namkia sipaipeu ze United Kuki National Army, UKNA kau be zi Sanngam Dongel tingkum hedai ze kechum Sehenjang Kulo gene kau lei ze kacheu lei. Pe dagene pistol gimi point du nimpat zai gimi chi kaptu makbe live round mengeu du nimpat lei ze sa lei. Zaine mamali ramme ntu hang dibe ziegene nsinkeu dai ra hangge demand tew ze Assam Tinsukia District ge nzenai bamai ge All Assam Student Union, AASU me ne protest tew ze rally bam de lei ze sa lei Tinsukia town ge. Zai BJP leader zai Bodoland Territorial Council, BTC gu Deputy Speaker Bijit Gora Narzary pe ki gene Kumarikata, Assam Tamulpur District ge chai ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Pa chaibe deu ze pelam chim rei lei. Pa chaibe deu ze chidesi ra hangge investigation ze lu la lei ze sa lei. Aigene namai kapaîkeu zi ngkai ze dese tingkum changna ze ngkai ze seruk, rimai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.